Manager and hashtag Aunohana. My name is Mr. Manager. You know, mafhungo ane nda ḓa ndi khou amba ṋamusi ndi khou nyanga u amba nga mafhungo a live recording ya Jembies ine ya khou itea Saturday ya 13 kha Visage na Van der Walt. Heinoni ine tshithu tsha Van der Walt vha vho vhidza uri Lilian Ngoyi na kha Visage hanefhaḽa nḓilani ya ngei Doxadio he a itelwa CD launch ya Rofhiwa ya Justice Nema ya na Rofhiwa Mnyayo vhuya ita zwezwo zwe vhuya ita haningei Doxadio. Zwino vhathu a ri ṱangane haningei matshelo haningei, get your ticket, tikiti dzi khou ita 150 dzi tsha hone, a vha ṱuwe u fhedzisa. Ndi ri get your ticket, get your ticket, VIP, get your VIP. But upfi u ḓo ḽiwa nga maanḓa VIP, vhathu vha ḓo ḽa. Zwino a vha wane tikiti yavho, ri ṱangane haningei Doxadio. Mr. Manager will be there. I will be dancing like no one's business. I will be worshiping God like no one's business. You know, that guy Jembies matshelo a ro rabela sa phamule zwipikara, ngori a phamula zwipikara voice yawe ina that thing. A zwi to phamula zwipikara zwi ḓo vhuya nga maanḓa. My name is Mr. Manager. Hashtag Aunohana. Venḓa FM.